Rimchaksoa na·simang sakantikon ia skanggipa koborona da na·simang niangenga. Ma·si ra·bo channel-ko. Da·alni tarik April-ni 24, 2024, Budbar sal sakantinan salnam. An·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, Garo Hills-ni adita biaprangon da·o chirang tipangengaha. Aro ia chirangni tipanganiara climate change-rangni a·selon ong·a. Aro da·o buring wa·grimrang ka·sinsin bon·angengaha. Chiringrangba tipanganirangko nikna gita man·enga. Da·o iani a·selara mai mancha ong·achim uko pangna bilsian an·chingna sorkarini gitan uiatengachim. Basakobade climate change-ni a·seloba ong·a. Aro ia climate change-ara an·chingni dakna nanganirangko dakjani a·selba ong·enga. An·ching bang·en bolrangko ge·na gita nangenga. Aro chiring sepangrango ia bagan dakanirangkoba an·ching dakna gita nangjaenga. Uarangni a·seloba bilongen ia chirangni tipanirangko an·ching nikna gita man·a. Da·ode public-ni chanchina nanganirang ong·engaha. Maina public-an jrip dongaiode, public-an ia chi tipani bidingo mamungkon chanchijahaode, changsaode chikon man·e ringjawaha. Indaken ua somoirangko an·ching sokatjana, indiba man·a dipet bolrangko jeo man·a unon ge·aina. Sorkarini a·o ong·jamaina, an·tangni a·o ong·jamaina, bol ka·sinatgiparangko, chirangko tange dongatgiparangko an·ching ge·na gita nanga. Mai bolrangko ge·na nangachim, ba mai dakgipa bolko ge·o an·chingna namgenchim, ukode na·simang YouTube-oba dingtang dingtang video tarigiparangnikoba nienba, sandienba, ra·enba ge·na gita man·gen. An·ching minggipin koboroni ba·skana. Minggipin kobor, mande rimchrokanio mongsongbate jak donggipa mandeko rimna gita man·a, ba kidnapper-ko rimna gita man·aha. South Garo Hills a·jani police-rang mande rimchrokanio mongsongbate jak donggipako Gittingre songni bilsi 29 ong·gipa Rongsrang M Sangmako East Garo Hills a·jani Raptrikre songoniko April 23 tariko Mongolbar salo rimaha ine police-rang koborko parangata. Police-rangni parangatani gitade April 22 tariko police-rangna kobor sokanga. Ua koborko man·enba police-rang ta·raken am·sandianirangko dakenba kate donggipa Rongsrang M Sangmako East Garo Hills a·jani Raptrikre songoniko rimna gita man·a. Una skang mande rimchrokanio ba kidnapper-rangko South Garo Hills a·janiko sakbonga manderangko police-rang rimna gita man·a. Rima man·gipa sakbonga manderang Sangkigre Police Station-ni ning·o donggipa Durabanda songgitaloni Wilban M Sangma, Baghmara Police Station-ni ning·o donggipa Upper Dosogre songni Witmil S Marak, Chokpot Police Station-ni ning·o donggipa Chandigre songni Sengsrang Ch Marak, New Tura Police Station-ni ning·o donggipa Dakopgreni Tengsrang Ch Marak, Dalu Police Station-ni ning·o donggipa Makalgonchu songni Aibar N Sangma baksa Baghmara Police Station-ni ning·o donggipa Gittingre songni Rongsrang M Sangmako man·chape gimik sakdok manderangko rimaha ine South Garo Hills a·jani SP Sailendra Bamania koborrangna uiata. Rongsrang M Sangma GNLA R Bobil dolni saksa member ong·achim aro ua GNLA R Bobil dolni bimungo South Garo Hills a·jao mande rimchrokani ba kidnap ka·ani kamrangko tangka gildrae cha·anirangkoba dakangaha. Ua sakdok manderang gimikan South Garo Hills-o mande rimchrokgipa dol ong·achim aro uamangko police-rang batanggipa sal somoio rimna gita man·a ine SP uiata. An·ching minggipin koboroni ba·skana. Minggipin aianmgipa kobor, batanggipa 16 tariko Garobadao mingsa mela ong·a aro melaona bi·sa sakgni roramna re·anga, indiba ua roram mitingo sakgittam manderang uamangko skatang til·eke donangaha. Koborrangko man·soani gitade, ia April 16 tariko mingsa mela ong·a. Ia melakon Chengabenga mela ine minga. Aro ian Astami mela ba Gandhipara biapo jean Garobadao ong·achim. Ia melaona dingtang dingtang biaprangni manderangba sokanga. Apsan daken, ia me·chik bi·sa sakgniba ua biapona ua melako nina gita re·angpaha. Indiba uamang ma·sirojachim uamang baksa mai ong·gen ba mai ong·na mikkang. Uni ja·mano walni somoio ua sakgniko ia mande sakgittam mande donggijagipa biapchina rimangaha aro rimangenba uamang sakgni baksa skatang ong·gija kamrangko ka·enba uamangko gale donangaha. Uni ja·mano dingtang dingtang manderang iani bidingo ma·siaha aro dingtang dingtang NGO-rang aro local manderangba ia a·selko bilongen jegalaha aro jegalenba police-rangna bilongen mol·molanikoba on·a. Ia manderangko rimna gita nanga aro iarangko patok ning·o donna gita nanga ine dabiaha. Dabiani ja·mano Assam Police aro Meghalaya Police apsan kam ka·enba ia manderangko aditan sandianirangko dakaha, team-rangko tariaha aro sakprakprak dake dingtang dingtang biaprangoniko ia manderangko rimna gita man·a. Saksara Guwahatichina night bus-o kattangna gita sruk sruk gadoachim, uko police-rang rimna gita man·a. Aro saksakora Teporpala song jean South West Garo Hills ong·achim, unoniko rimeaha. Aro saksakode Guwahatini police-rangsa rimna gita man·a aro da·o uko Garo Hills-china rimbapilenga ine koborrangna parakata. Indakgipa manderangko ta·raken jail-o donna gita nanga aro rakbea sastirangko on·na gita nanga. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor, ian BJP supporter-rangna bilongen nambegipa kobor ong·a. Maina BJP-ni mande saksa maming daken dakna nanggijan election ong·na skangan seat ge·sakode man·angaha, ua MP ong·na man·aha. Koborrangko man·soani gitade, iara mai dake ong·na gita man·a aro BJP-san mai dake nike cheangna gita man·a. Koborrangna parakatani gitade, Mukesh Dalal, ua an·tangko nomination file ka·aha aro secretary-ni aramse pass ka·a. Indiba, uamangni opposition adita sakrang dongachim, ua gimikan saksa saksa secretary-na skangan withdraw ka·angaha. Aro ua withdraw ka·ani ja·mano Congress mangmangsan dongaiaha. Aro Congress party-ni mande candidate-ba an·tangni proposal-ko mesokna man·jani a·selo, bajian un baksa re·ange sakkiko on·na gita nanggen, anga bin baksa chingni watatgipa mande inen, ua mandean saksade gimapilaha, aro ua gimagipa mande sokbajani a·selo ua reject ong·ako ba election-o susaaniko dakna gita man·jaha. Aro susaaniko dakna man·jani a·selo BJP saksa mangmang candidate ong·e chakatani a·selo, darangba dongjani a·selo ia saksa mangmang MP ong·e maming election ong·gijan man·angaha. MP election-o BJP-rang chejawa ine nikenga, ua gimikkon uamang da·ode politics kal·engaha. Ian One Nation, One Election-ko uamang dakna gita ba election-kon completely bon·atna gita uamang ia bilside bilongen joton ka·enga, apsan daken ua joton ka·anio BJP da·o chusokaba chusokenga, jekon an·ching da·o nikna gita man·enga. Iano Congress candidate-ko reject ka·jok aro gipin candidate-rangko election-on chakatnabeha ingipaosa ong·angskajok. Indiba gipin biaprango mai ong·gen ukosa agana gita man·ja. Apsan daken gipin biaprangoba BJP-rang daken cheanggenma, ma cheangjawama uko an·ching ja·mano nikna gita man·gen. Indiba BJP chebebea ong·ode lakan kensoe dongaibojok, maina North Korea pilna gita bang·jaha India-de. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor, social activist saksa, NPP dilgipa saksani kosako badi ka·a. Re·anggipa April 19 tariko ong·atenggipa Lok Sabha election-na skang April 18 tarik attamo gisik aro be·enni gita bilgringgipa amia bi·sani gitoko NPP-ni ba·rako wenate NPP-na pu·ingen ine agan ratenggipa video ka·e social media-o gipate rogipa NPP-ni dilgipa Kretenbart R Marakni kosako social activist ba songsalna kam ka·gipa Jaini Ningring N Sangma Tura Police Station-ni officer in charge-na badi ka·doaha. Badi ka·gipa lekkao janapatani gitade NPP dilgipa Kretenbart Marak be·enni gita bilgrigipa aro ma·gri pagri bi·sa Milam N Sangmani gitoko NPP-ni ba·rako wenate na·asana pu·ingen ine sing·enba ua an·tangan Agatana pu·ingen ine aganchina ge·ete Milamni aganako video ka·e social media-rango gipate roaha. Uni indakgipa kamrangara jongagriko chonnikenba kal·steke roan baksa ia bi·sako ong·gija dake politics kal·na joton ka·ani ong·a ine Jaini Sangma parakata. Kreten Marakni kal·ake roako man·gipa Milam Sangmara Lok Sabha election-o Congress candidate ong·e susagipa Saleng Sangmani jikgipa gitchamni jonggipa ong·achim. Ia obostako social media-rango video ka·soaniko ja·man Nengminja Mahari Association-ni Vice President Vicky Rose N Sangma NPP dilgipa Kretenbart Marakni politics kal·aniko raken jegalaha. Indaken be·en aro gisini gita bilgrigipa bi·sako kal·ake roaniara Right of Person with Disabilities Act 2016-ni ning·o be·en aro gisini gita bilgrigipa manderangna on·gimin bilko pe·ani ong·a ine janapatenba NPP dilgipa Kretenbart Marakni kosako rakgipa ja·kuko de·china aro dongimin niamo pangchake uko rimchina Joyni Sangma didiataha. Ia obosta Lok Sabha election ong·na salsa skang April 18 attamo ong·ani gimin election-na dongimin Model Code of Conduct-ko pe·ani ong·aha ineba Joyni Sangma badi ka·gipa lekkao janapata. An·chingni kobor ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela. Koborrangko dontongatna A·chik a·song tangbangchina.